Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro, ni Lutu na Karobo. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ratou vakaraitaka na Fiji Pine Limited Group ni ratou rawata e 21.3 na milioni na dola na nodratou tubu ena 2014. Oqo sa dua na ikalau levu mai na 2010, ena gauna e vakalusia kina na kabani e 5 na milioni na dola. Nikua eratou solia tale ga vei ira na itaukei ni qele na nodra bonisi ni lavo ni lisi, oya e 1 na milioni na dola. Kuria tale ga na kena soli vei iratou na ono na kabani dau musu kau e ono na lori, ka kena isau vakailavo e 400,000 na dola. Vakacaucautaki vakalevu na Fiji Pine ena veika oqo, ka ratou sa sauma tale ga na nodratou dinau, oya e rauta ni 19 na milioni na dola ena rua na yabaki sa oti. Rairai na mataveilewai e Suva nikua na tagane ka cakacaka taumada ena tabana ni qele maroroi ena 39 na cala ni nona qitotaka vakailoa na ilavo. Beitaki o Savenaca Batibawa, na turaga yabaki 52, ni a vakayacora tiko na cakacaka butobuto oqo ena gauna e cakacaka tiko kina ena tabana ni qele maroroi. Ratou sa volavola tale ga na tabana ni veibeitaki ni matanitu me na rairai yani o Batibawa ena mataveilewai levu e Suva ni mataka. Bele mauti o Batibawa ena 5,000 na dola, ka sa vesu tale ga na nona ivola ni curu vanua se passport. Kainaki tale ga vei Batibawa me rairai tiko yani ena sitesini ni ovisa mai Totogo vakatolu ena dua na macawa. Vakaraitaka na iliuliu ni to ni veisaqa o Ro Teimumu Kepa ni sega ni macala se kau mai vei na itukutuku ka rogovaki tiko ni ratou sega ni veimaliwai vinaka tiko na lewe ni to ni veisaqa. Vakaraitaka na veika oqo o Ro Teimumu ena gauna e tarogi kina ni rogovaki tiko na itukutuku ni so vei ira na lewe ni to ni veisaqa era gadreva tiko me sa kua ni taura o Ro Teimumu na itutu vakailiuliu ni to ni veisaqa. Tukuna o Ro Teimumu ni daumaka sara tiko na nodratou veiwekani kei na soqosoqo vakapolitiki na National Federation Party. Ia era sa vakadeitaka tiko na lewe ni soqosoqo vakapolitiki ni SODELPA ni ra na tokona na nodra iliuliu ka ratou na tomana tiko ga na nodratou cakacaka vata kei na National Federation Party. Ki na qito, ena tekivutaki na sotasota ni Digicel Punjas International Netball Series ni mataka e Suva, ka ratou sa vakavakarau tiko kina na timi ni tolu na matanitu. Ratou na vakaitavi ni mataka na timi ni Viti, Papua New Guinea kei Singapore, ka ratou na vakayagataka tiko na sotasota oqo me ratou vakavakarau ki na sotasota ka tarava. Oya na sotasota ni Pacific Games kei na sotasota ni vuravura na Netball World Cup. O ni sa sureti tiko na lewe ni vanua dau veitokoni ena qito netball mo ni yaco yani vakalevulevu ki na Vodafone Arena ni mataka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere tale o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.